Good Morning Zomi pan nong set ung ei. Kawlpi za ngai zongin ah Zogam le Zangkong leikiu liam Zomi u le nau kuamah khempeuh Jesu min tawh nong set ing ei. Mimal khat ciat tungah cidamna le nopsakna Topan hong pia ta hen. Hong tung ding Zomi Nam Ni hun sungah a kuamah peuh Topan ah nopsakna ngah ding thupha hong pia ta hen. Hi America gam laizang panin ah hong nohset ung ei. Tuni ahih leh zinmang khat nei hangin ah, tua pen kua hiam cih leh, hiah Siamah Lun Kim hi ei. Ina Siamah Lun Kim pen kei a dingin ah tanu banga zong ka nei, Zoom ah assistant a hong huh maw, in pawlpi ah hong huh hi na, amah pen ahih leh ei mipi in i theih deuh dingin ah Reverend Doctor Pum Za Thang le Nu Cing Than Cing te tanu khat bek a neih, ta khat bek a neih tanu hi ei. Ina a pasal pen Doctor Lal hi na, ORU pana man hi na, tulaitak camera hong sepsak pen a pasal hi pah ei. Ina lungdam hangin Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi leh Lun Kim, nang thu tawh kisai tawm khat nong gen ning lunggulh hangin ah, America ah bang hun in ah nong tung a leh? Oh, kei zong nuam ing ei maw, hi interview a om theih pen, kong tung pen 1997 hi. 97. Tua laitakin ah bang kum gual pawl na hi tam, ahih kei leh na sangkahna pen India bang tan na man khin a leh? Oh, India ah maw, tan 10 tan man khin, high school. Tua leh high school graduate khin ta. Tua leh hi tak nong tun ciangin ah na pa pen hiah bang hih ci hi ta tua laitakin? Tua laitak ah amah zong ORU ah sangkah lel maw. Sangkah, master kah laitak mate. Master kah laitak. Bang kum ci na hi ding in ah? A dik ciah bel 1998 summer. 98 summer hong tung mate. Ai ve, ai ve, hi mai, hi mai. 97 ci kha maw. 98 hi zaw maw. 98 summer. Oh, 98 hi na. Ko tua 98 ka kiten uh a, nang pen bang hai, bo pawi lai ta. Candle light up. Candle light, neu keu keu ai ve. Tua hi nungak no khat hi na. High school graduate pan Kawlgam, Asia lam pan high school graduate pen kum 16, 17 kim khawng hi pan lel maw. Tua hi tak nong tun ciangin ah, jing a zong kah lai ni a? He, kei jingsa pen college kai dia naupang lua in maw. Tua jingsa, kum cing nai lo deuh ci dan dia. Kum cing nai lo in ah, tua pen sophomore kah kha maw. Oh, kum khat bek. Kum khat bek kha. Tua hi leh honor award khawng na ngah mi a high school pan? He, om. Bang dan a ia tua pen? Tua pen President's Award khawng ngah maw. Oh, President. Kum khat bek maw? He, kum khat bek. Oh. Tua na man khit teh 98, 99 kum hi ta ve. Tua ciangin ah koi ah kah? Tua ciang Tulsa Community College ah kah maw. Oh, tua leh tua Community College kum bangzah kah? Tua ah kum 2 kah, kum 2. Kum 2 kah. Tua ci leh associate degree dan, idea? Oh, tua laitakin e leh honor award khawng na ngah mi a leh? He, tua zong Pasian panpihna tawh maw tampi mu in ah, All USA Award cih zong mu maw. USA Today te nong piak uh tua pen thu lamdang mahmah, Tulsa Community College ah naupang nih bek sam uh. Nih bek. Tua pen kum khat ciang khat vei ci dan idea? Aha, kum khat ah khat vei. In, kei pen hong teel in maw, numei dang khat zong teel in, tua award khawng zong hong pia uh, scholarship khawng zong hong pia uh. Oh, USA Today newspaper te hi ve maw. Idea? In tua pen Tulsa Community College pen amau mun li mun nga va nei hi ve maw. Tua teng khempeuh lakah mi nih bek teel. He, mi nih bek teel. Tua pen bang kum ai ta? Tua pen 2019, 20, 2020. 2020 ta maw? Hi lo ding e. 2000, 19? 2002 kum. 2002 maw? Oh, 2002. Okay, okay. Tua lakah Tulsa Community College ah mi nih a kiteel bek. USA Today ten a teel uh mi nih lakah nang khat maw? He, he, he. Congratulations. Thank you. Lungdam huai lua maw? Tua hi leh bang hun a ORU ah lut na hia leh? Tua zawh ah maw, ORU ah kah pah in, kum khat le hi lo, sawt lo ah i ka bachelor's zo pah. Bang major na hia leh? 2003 ah zo. Tua pen Bachelor of Science in Management Information Systems maw. Tua pen accounting, MIS ai na. He, accounting tawh business tawh technology kigawm vek maw. Tua khit ciang a master zom to pah. Tua khit ciang kum khat na sem in maw. Tua zawh ciang master zo in maw. Kum khat na sem in a master zom to ORU mah maw. He, he. Oh, bang a ia na zop pen? MBA maw, Master of Business Administration and Accounting ah focus maw. He, he, he. Tua hi leh, Tua pen kum bangzah sin? Tua pen maw, 2004, 5, 6, kum nih le lang bek sin. Kum nih le lang. He. Oh, oh. Scholarship khong na ngah hia? He, ngah den. He. Oh, oh. He. Ken Pasian hehpihna tawh ka GPA hoih in maw. Tua hangah scholarship mu den. Oh, oh. Dena i lai pen ko ya, hi pen. Oh, hi pen na master ngahna maw. He, he. Ina, bang kum ai ta hi pen? 2007. 2007 maw, 2007. Hi le zong ken maw zo baih in December a 2006 a zo. 2006 a zo maw. Oh, oh. Hi le zong a degree a kum nawn ang pia uh maw. Award na ngah hia tua kum ina? He, award ngah in maw. Tua zawh ciang, tua kum a zong President's Award, President zong na sem maw, President na zong sem. Oh, hi maw. Oh, college lai khat pala pang ni. In tua ORU a ka kah lai a maw, MBA program hin thil tampi kisin in MBA ka zil khak bel nuam mahmah maw. Ei mi MBA a man masa pen nang hi kha ding na hi ve. He, MBA a man masa pen kei. ORU pan. He, ORU pan MBA. Hi kha thei ding maw. Ai dan? Hi kha. Bang kum ci ne? 2007. 2007 maw? He, tua ciang Jingsa zong a kai masa pen. Ei Zomite lakah. Oh, hi maw? Hi. Oh, hi kha ding, hi kha ding. He. Tua kum pen hi pen bang ai ta, Graduate School of Business mate. Aha. Tuate i bang ai ta hi pen bang kici? Hi pen application form uh hi maw? Oh, application form hi na. A folder a om pen, hi pen nang lim maw hi? He, tua pen kei. Na nungak no lai hi. He. Kei, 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 no. Hi a folder maw? ORU te business te is bang ya application form folder pi hi. Tua sungah ama man bang zong na om sak uh maw. Hi na, hi pen bang kum a le guai? Hi pen maw, 2006. 2006 maw. Ka graduate ma a maw. Tua laitak a na Dean pau kuai ta? Doctor Dean a ya. Aha, he. Doctor Wilson maw. Oh, hi pa maw, hi pa maw. He, he, hi pa pen. Oh, oh, oh. He. Oh, tua laitak ina, sanglam pan ina na sep deuh om hia le? Hi, kei pen Pasian panpihna tawh GPA hoih hanga teacher ten zong ong muang uh maw, professor ten, tuate assistant a pang zel maw. Oh, assistant maw. Lungdam huai, tua hi le, tua laitak na pa zong ORU kah laitak mate. Tua a, amah MBA ka sin a bel amah India ministry dia pai ta. Pai ta maw. Oh, a ciah ta maw, na nu tawh ciah ta maw. He, he. Ok, ok. Tua hi le, na sang mante, nang zong va ciah mate. He, va ciah. Va ciah ina, bang kum a le na pasal neih? Tua kan gen sin le tua pen. Pasal neih pen maw, 2009 kum. 2009 summer kum. Mah, he. Tua le na pasal tawh nidang na sang kah lai, ORU na kah lai na kithei ngei uh hia? Kithei ngei lo. Oh. Kithei ngei lo in. Koi a na kimu, the first met na kimuh pen koi ta? Tua pen India ah amah ka lawmpa pen ministry ah maw, Gets ah ka sang uah ong sem kha in tua. India na cih ciang Lamka maw, Bangalore maw? Bangalore ah. Oh, Bangalore ah ong sep ciang a. Tua tang a siapipa tanung cih dan ai dia. He, he. Tua dan suakpa. Tua dan maw, lungdam huai le. He. Tun nau bangzah na nei ua le? Ko tua tapa khat le tanu khat nei maw. Tanu khat. Tapa le tanu maw. Oh, tua hi le, lungdam huai e. Ina, hi na om sung ina, tu laitak nasep maban bang na nei a le, nong gen thei dia? Aha, tu laitak pen sawtpi a pan ka lunggulh te lak a khat maw. Tax lam pen Pasian in mi ka panpih ciang kei mahmah in zong nuamsa maw. Sawtpi ana panpih in tua pen company Lydia Kim Tax Services pan ta. En tua hi le. Hi pen idea. He, hi pen. Hi pen. IRS te maw. He, he. Tua hi le, hi sungah nidang a bel hi bang om ngei lo in tu kum a kipan a, kipan thei. Officially cih dan idea. Yes, official, yes. Oh, tua officially cih ciangin IRS te approve hi ven idea. Yes, yes. IRS te nang tun bang pia uh ci ngei? Tua amau maw, authorized IRS e-file hi siau thei in maw. Mi a ding file sak tua bek hi lo. Tax tawh kisai poimawhna om le zong ken amau a hopih thei maw. Tua ciang electronic federal information number maw, EFIN cih poimawh, tua zong nei maw. Tuate a poimawh khempeuh nei ta maw. Tua pen federal ID nei cihna hi maw. Federal ID nei cianga aman tax tawh kisai zong legal taka ama a kisapna om le hopih thei mate cihna hi ven maw. Okay, license cihna hi ven maw. Tua hi na ama i omna pen ama zip code bangzah hi ta? 74037. 37 zip code sunga. Jeng sung cihna hi ven maw. Jeng sunga ci leng hih teng ai na le Jeng sunga om teng tam lo lo maw. Jeng sunga ceng khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua. Jeng sunga tua bang authorized a nei IRS te i piak maw. Tua license suak ve a thu a. Tua nei pen ei mi sunga amah bek. Ina Tulsa County sunga zong hi thei mai tak maw. Ahi zong a deuhdeuh ina 74037 zip code sunga amah bek hi na. Tua sunga tua nangawn a zong pen a mikangte zong tampi om lo. Amah sagih giat khawng maw. Tuate khawng hi na. 10 sung ahi ve mate. 10 sunga out of 10 sunga pen Lunkim pen khat cih dan hi na, lungdam huai ei maw. Ina tua hi na, tua hi le tua na nasepna i cih ciang bang teng kisem a le a namnam na gen thei om dia? Tua hi pen company Lydia Kim Tax Services nuai ah maw, personal and business taxes file 1040 or 1099 W-2 business khempeuh ken ong, ken panpih thei maw. Tua ciang ina ei mite credit card khawng a buai, budgeting a buai, sum kidaih ngei lo, budget, sum lam ong panpih in, budgeting cih a om le zong panpih thei maw. Tua pen financial advisor cih. Yes, financial advisor. And then financial report, gentehna di biakinn nei maw, nang building lei ut, na like financial report la om lo maw, statement, bank ina hihte pen kum nih bek poimawh ci. Tuate pen nang bank information na neih nak le ken ong panpih thei maw. And tua bek hi loin payroll cih khawng, tua ciang a tuamtuam, bookkeeping, and then anything to do with finance, yeah. And tua ciang stock khawng, crypto khawng na neih uh le zong maw, tua zong ong panpih thei. And investing khawng, invest dan, and anything to do with accounts, finance maw. Tua tawh kisai khempeuh teng maw. Okay. Tua hi leh hih dante tawh kisai ina, tua nang tu kum pana license na ngah ci leh, nidang in na sem ngei hiam leh? He, ken nidang pek a pan lunglut lua ka hih ciang maw, kum sagih bang hi ta ding. In ken mite va huhhuh maw. He, tha ngah mahmah in maw. Kei amau sangah zong nuamsa zaw e maw, lungdam zaw hi. Ka lungsim a, ka lungsim tawnga, banga tha, bang cici dia nuam peuhmah, tha ngah lua. Kipak lua maw. Hi, kipak lua. Hi, hi. Tua hi leh, tun hih nasepna tawh kisai pen, tuate pawl pen hih Oklahoma bek maw, US gambup maw? Aha. That's a great question. Hih pen maw, all over states ah hih thei. In 50 states hih thei in maw. 50 state, amah IRS hi lel ven maw, IRS khat bek om ahih ciang maw. In nidang ah zong maw, ken ah pastor te khawng mi tampi state tuamtuam ah zong panpih in maw, mi tampi in phattuampihna mu hi. Lungdam huai, tua hi leh lungdam hang e. In tun no hih nasepna kipan na hih ciang lungdam huai ina. Tua hi leh tun i Good Morning Zomi fan te, nang hih sum lam tawh kisai maw, a diakdiak in tun tax season hi ven maw. Tax season kipan ta hih cianga bangci dan ina amaute hanthotna na pia nuam a leh? Amau kianga ka hanthot utna bel maw, tax file ding khawng i cih ciang kilin kei maw, IRS i cih ciang khawng a lin kei, tua ding hi lau, kilau mahmah in maw. Tua ding hi lo, IRS te pen tua dan hi lo maw. Nidang a i ngaihsut dan zong hi lo. Tua hih cianga IRS tawh kisai peuhmah buaina na neih leh maw, kei kiang hong pai inla ka number maw, 918-902-6391 ah hong text message, hong call le teh, ken ah a hoih pen ah hong panpih thei maw. Nidang ah mi tuamtuam kiangah tax uh file maw. Tua ciang IRS problem a neih ciangah mi na panpih theih loh ciang kei kiang hong pai in. So I feel like I'm a problem shooter cih dan maw, trouble, problem te tua ana manage lel tua ken zong nuamsa ing. Tua hi ciangin ah tax file di bek hi lo, sum lam tawh kisai himhim lungkhamna, haksatna na neih le maw. I feel like I'm a financial counselor dan maw. Tua danin kingaihsun ing. Tua le lungdam huai ei mate. Tua hi ciangin ah tun tax season kipan ta, tun January ciang February maw. Tua ciang bangtan nei la, March? April 15 tan maw. April 15 maw. Kumpin khansak kei mate. Khansak lo in maw. Tua ciang crypto te bel hi thei nai lo maw. A lai mu nai lo. Robinhood te, a tuamtuam te maw. They still have to wait for 1099 in. Then a ka gen khak lo, Uber khong maw. Uber, and DoorDash khong. Anything to do with tax maw. Ong kan leu te maw. Kei nuam lo ding. Lungdam hang ei le tua le mate. Ina Siamah Lun Kim kiangah tua tax tawh kisai man zong IRS te i license ngai ciangin maw. Nidang sang zong mi zong huh thei zaw kha ding maw. Tua ciangin ah haksatna i neih le zong na na gen un la. Tua ciang zong aman bel a fee koi ci lak hiam bel thei keng in ah, free bel i khol kei kha in cin maw. Ahi zongin ah ama hun kipia dih ciangin ah a fee zong om kha in cin. Bangmah ka se le ei pau tawh kipau dih ciangin ah i vai zang ding maw. Tua ciang na kizom un la, mailam ciangin ah Zomi tate, Zosuan tate in ah hih bang financial khawngte pen haksatna zong nei kha mai thei maw. Bang hiam cih ei a dingah zong i phut cilna i ciangin ah haksatna i neih khempeuh amah tawh kiho leng tampi noptuamna om dih ciangin ah na na kiza un ci tua kizasak hi ni ei mate. Tua lungdam hang in ah Siamah Lun Kim pen amah zing a om in ah pasal tawh inn hoih mahmah ah, mawtaw hoih mahmah nei nuam taka om hi ci a tun Pasian i thu hi maw. Tua ahih man Zomi a kuamah khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen ci-in ah, hiah Good Morning Zomi panin hong nohset ung ei. Thupha om ta hen. Amen. Amen.